конат кандыть авай лементь. Кинь сехте вечкевикс ды чевте кедезэ, кинь сехте кемевикс лембе седеезэ, зярдо коматне вечкемась эйсэнзэ, сех питнейкс ломантне свал улить лемензэ. Мезе масторсонть сех мазый, мезе седи пек токи, паряк моданть лисьмапрязо, косто сорось саики, паряк киксэрдиця розась, кона ваясь росантень. Кие масторсонть сех мазый, паряк манынетнень? Ули колмо мазый лем масторонть лангсо, конатненень сюконямс эряви. Кши валось те сехте ине вал, тиринь мастор сехте питней вал. Авай валось те колмоце вал, коната эрямо карми свал. Морави нурькамотне авадо. Течи минь ёвтатано сехте мазый, питней валт авадо. Шумбрачи, тетявай, арсят, эрямс кувать, пек вадрясто, тесэ свализь дамо кармы, эрик авине вадрясто. Тонеть алый, моро каземс, тундо лембе, маней шкасто, паро эрьмтеть арсян, эря каменем вадрясто. Моро эрямось. авантень арсемс. Арсемс сень, уцяскав авакс улезэ. Тевень таркасо паро важодицякс. Велькссэнзэ свал улезэ маней чи, седейсэнзэ кенярксчи, лиякс меремс, шумбрачи. Морави моро авай. Сейчас кончится. Никак еще. Извините, пожалуйста. На утреннюю завтра. Да. Потом перезвоню. Мамочка, Христиночка, радость, золотиночка, песенка игривая, самая красивая, мама милая моя, посиди со мной, песенку сложила я для тебя одной, для тебя одной пою песню нежную свою. Вана пачкодсь пес минек вастоманок. Весенень шумбрачи. Морави морось сюк-сюк. Браво! Пасту Мазунов. До новых встреч!